Muntu tumviza PJ Classic FM nukuri uraho bagamukama ni 97 n'ibice bitatu megahertz. Uko tutatulia bila kunyanyasika, tutafurahia bila kuhuzunika. Mola tukuomba kutoka moyoni, tujalie tuingie peponi. Mola tukuomba kutoka moyoni, tujalie tuingie peponi ya Allah. Uko peponi hakuna tena karaha, hakuna tena mambo ya kufanya ibada. Tutaona faida ya kumcha Allah. Maisha ya dunia hayakutudanganya, hakuna kukutana na kikata ladha. Milele tutaishi hatutokufaga, maradhi na majonzi havitotupata. Hakuna kuzeheka, tutabaki vijana. Huko tutatulia bila kunyanyasika, tutafurahia bila kuhuzunika. Mola tukuomba kutoka moyoni, tujalie tuingie peponi. Mola tukuomba kutoka moyoni, tujalie tuingie peponi ya Allah. Peponi uko furani uko. Muntu tumviza PJ Classic FM nukuri uraho bagamukama ni 97 n'ibice bitatu megahertz. Tutaonana, habari za dunia tutakumbushana, tutafurahi. Nukuri abantu mutari kumva turagura Facebook sizi ibintu ngari murimo kabisa. Twari turyohewe cyane turatamba. Papa mugisha indirimbo iraguruka, indirimbo iransajije muri studio neza numvise nimutse ntari no ngaha. Umva ewe mugisha mugisha, reka tuve muri ibyo kwanza tumwakire kuko tugumye muri ibintu twabivamo kabisa. Reka tubive, nabwiye ko turi kuri Facebook, hano turi live kabisa. Ushaka kutubona ushaka kujya kuri Facebook andika PJ Classic FM 97.3 tubona commentaire yawe shira ko hajya mukanya turaza kuzisoma. Reka dutambe dutarike abatumiye baryoherwe, muze twese turirimbe maze twigire buno bukwe kuko turabutashe. Ego sha nuko rero dutambe dutarike uno munsi w'Ilaidi. Abari kuri Facebook hariya muri ko dukurikirana, Imana ibahezagire cyane, mugira ama partage ama sharing abe menshi cyane. Mugisha ndibaza arabona ko ibintu byose bisa neza cyane, nuko mugisha araberewe. By the way nanje nahindutse ari muramboye kuri Facebook ati Zake yi papa nagakoti washitse ko wa muhungu hewe sha nyatari. Mugisha Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Meze neza. Ewa turashima kabisa. Mugisha ke Dr. Nkuru siguzana abanyakayanza. Siguzana abanyakayanza. Ujya sinzi ko usigaye umva n'ikirundi usigaye uvuga we. Abakanze rero harakantu bakunda. Wallahi abasilamu bo mu Kayanza. Wallahi subhanallah hewe. Nuko Idil Fitri mugisha. Kwa kwese vraiment. Bon.
hama abantu bo mukayaza ni inshuti zanjye za cyane egera micro he mukayaza mfise inshuti nyinshi cyane mbere washaka imwe mu ntara novuga ko twakiriwe neza igihe twakina nani film ya Mugisha descente ya mbere twagize mu Kayanza no hantu hambere nibuka à l'époque twakiriwe nuvuga ati nk'umukuru w'igihugu mu Kayanza à l'époque Mugisha ikiri mutonore ikiva muri emballage nagizeyo descente na Kari turi babiri urumva tatwagiyeyo ari umuntu yari yaduhamagaje hariya kumutemberera urumva mama akunzwe cyane hariya mu Kayanza urumva rero bise hariya vraiment twakiriwe nk'abami haba ya lerti dasanzwe mu Kayanza amabarabara abantu baruzura mu kaburimbo umuji urumva shikano tubura aho tugira dutambuka abakaza bako muratwumva rero mukanya muze gutelefona mutugire Mugisha bayakiri n'abantu bangumye ku mutima cyane okay yego sawa baive Mugisha bereho merci nawe vraiment ndabona ni sawa yego vraiment namuse iraidi urumva iraidi hari ibintu nyine tuza guhinduka n'ubundi cyangwa uburyo umuntu adahindutse ku iraidi sinzi ibintu bindarindiri imisi 30 iri mafungo uyabafisa amadayimoni adasanzwe kabisa Mugisha umuryango baraho timu ya Mugisha movie company bash timu yose iraho ko baritegura uburumva harashusha kuri Club de la harashusha nitegura imeze gute ubu byakomeye numva umengano cyane ndungi kamera nk'ubu nyene gacitwereka ibiriko biraba hariya ubu bariko barategura akarere amasonorisation ni fresh nukuvuga ni byoroshe ariko Mugisha uyumva gute kuri umwanya kuba wicaye ngaha abandi ko barategura ibikorwa hariya urumva nyene gutekana cyane bon sinekanye jana kwijana bashaka kumenyetsa urazi ni nk'umunsi w'ubukwe uri babaruse ati niwe nje abantu barindiriye ni barindiriye jewe urumva nutekanye jana kwijana ubwo umutekano uronka cya gikorwa kibaye umaze kubona ati wow muri umwanya rero sinekanye jana kwijana si cyane ariko timu yaje ndayizeye cyane bariko barategura ibintu bien vraiment turabatumiye abantu bose bakunda Mugisha tuba turi hariya kuva isaha 9 tuba dutangiye ikirori kubera arabana cyo bibaza ati kubera iki utajina equipe ngaha muri studio abanyumega wazanye bose byo hava byangara hariya byo hava byangara kuko tubujya tumeze nk'inzuki inzuki rero mba buri mugwi abantu bose bafise akazi kabo nta kujebajeba nta kuzezemba nta kuzezeta hamwe novuga ati nzane equipe yose ngaha ari ibintu byo bihagarara na bon nari kubazana mugabo ari ibintu biri très spécial ari bimwe bitari bwa kunde neza umwe nabwiye ati gena mu bitegure neza je hariya kuba je ndashinde umushinwa ya charger y'abashinwa umva ndi byose muri entertainment uri fake re oya sindi fake amashari y'abashirura ni muri sanse yo gusharije ibintu a telefone zishika zingahe ni muri sanse ya multi service ukora ibingaha ibindi bikora ko hariya ibindi bikora ko hariya sawa Mugisha amafungo imisi 30 ntiwagabanutse ntiwonze uri wawo ni nyene ahubwo itama ryabaye itama umutwe kabambi yakicwa urumva naninzi yuko nzosanga Mugisha yahetse amafungo 30 jours bon oya erega bujya barukumbuye kujya ku mutaga oya cyo nari nkumbuye vraiment ko jewe gufunga kwisonza cyane kimwe mu bintu je mvuga ni bimpa amahoro mu mutima wanje kwifungisha ni kimwe mu bintu bimpa amahoro mu mutima wanje nkuko nyine ku mutima utekanye kandi mu bintu bimpindura muri byinshi kuko deje wisonze imisi 30 ukumva ko inzara ijyana kuno abandi nabo yabafise inzara kuno biyumva birakubaka mu mutwe birakubaka no mu mutima icyo cyangwa yaje huye n'umuntu akubwira ati bana Saidia kunda shonje umutahura vuba rero twari mu bihe byo ku novuga ati byo kwitunganya yego Mugisha yari mu bihe byo kwitunganya kugira bigende neza cyane Ramadhani rero yagusigiye iki ko ndazi amafungo kwezi kwiranda kwa Ramadhani burya abakazi cyane bari mu bintu byinshi amasengesho menshi cyane bo icyambere Ramadhani icyo yansigiye nuko natahuye yuko burya buri kintu cyose gifise intango n'iherezo
urabona igihe Ramadani kiza tuvuga ati Ramadani iraje mugabo no munsi Ramadani yamaze kwigira bisigura yuko natwebwe uko imyaka tuzogira yose tuzogira igihe natwebwe tuzokwigira hasigara ari izina gusa ati kana harabaye rero harabaye cyo ni cyambere nunguse muri Ramadani kigira kabiri naco ni kwa kundi gutahura nkuko nabivuze gutahura inzara gutahura inzara icyari cyo yego sha ku buryo bizodufasha natwe kwicisha bugufi ku bandi aco bafise yego hama ikindi naco gutinya Imana cyane cyane muri Ramadani urabona yuko hari bimwe turekuriwe urumva ariko mu masaha 12 yo kumuranga urumva mubwirwa ati ntimukoreko ntimujye ntimunywe ibintu nk'ibyo urumva nukuvuga iyi ni education ni cigwa twigishije kugira ngo mu mutwe hacu hasigara ikintu kivuga kiti nimba ushobora kureka ico warekuriwe n'Imana mu mwanya runaka kuki ico Imana yakubujije utokireka ego urumva rero ico ni kimwe mu byigwa bihambaye cyane je nunguse muri Ramadani ego hama n'urukundo gusangira n'abandi kuronka abashitsi muhira kwakira abantu tugiye kuri PJ imwe muri challenge twagize muri Ramadani twariko turasamirana webwe mushimira Imana bigoye kwa mushimira Imana kuko dushima Imana burya ibintu byose ikintu cyose kiba gifise impamvu kandi burya nta kaburimbo Imana yo nyine razi impamvu yo yaradushize muri pause gato ego ariko nizere ko impamvu ari nziza kandi ni nziza koko kandi urabona yuko ntubu urabona ko wagarukanye n'umuvuduko udasanzwe umunezero udasanzwe ingufu zidasanzwe urumva ngo wari kuri charge bari gora gusharije urumva ubu urabona ko n'ama live ubu ni sawa ibintu ni moto chini sema ni byiza ni ntambwe yego okay mugisha rero mwavyumvise niwe turi kumwe ngaha uyu nyene mwari munyereye mugisha nyene menyereye niwe turi kumwe ngaha muri studio uno munsi afise igiteramo mu kanya kiza kuba kuri Cedilac kiza gutangura hajya sanga saa 9 za kwa imiryango iza kuba yuguruye ni kwinjira ni nanga ni amafaranga 2000 byonyene 2000 umwana igihumbi hama ama VIP amafaranga 1500 VIP hajya VIP ramaje hajya muza kwishira amaje urabona kuri Cedilac muri jasara ya Cedilac kuko urumva ntaguciriyemo abantu bakunda kwidoga mu biteramo bimwe atari bivyiwanyu ariko byose ni biteramo muravuga VIP ariko usanga umuragiye hajarisha bitanu vyiwe ugasanga yicaye ahantu hadasukuye cyangwa usanga yicaye tu hafi nyine y'abandi nyine bari mu place asanzwe akabijyana akahe ko munaza kuriha bitanu koresha ahantu bazoba bari agira mikro abantu bazoba aho aba VIP bazoba bari ni imbere ya bose kandi bari mu zameza nziza ziri décoré intebe ziri décoré kandi baronke na jus nziza ri spéciale urumva ibintu nk'ivyo nta bya bintu ategera igera hirya okay ivyo nibiza kubamo voilà murabose systeme mukunda gushira utuntu dufungurwa n'uduki tumizge ego inyama zokeje ibintu bitandukanye abavyeyi rero bo byumva yuko ni nkoko washaka zirahari nkoko zokeje ego nizikaranze azobari ibintu bitandukanye amaji atandukanye imbombo z'abana tutu amamizgi atandukanye ibitumbura ibiki byose harimo na cyane batero n'umugisha aduhamagaye gutira mu gukora iki aza kuturirimbira aza kudukinira cinema aza kugira ibiki njye nibaza icyambere na cyane no kuryoherwa hamwe n'abandi na cyane kuharirimbira aribo benshi kumbure batarabona mugisha live ariko araririmba kandi ara batarigira babona mugisha ariko araririmba live rero azobara akajyo kumbura mugisha akaririmba live ko imwe mu mpano mugisha yahawe no kuririmba kandi nkaba mfise indirimbo zirenga 300 n'ibindi yego indirimbo zirenga 300 ugize kudirimbo 300 mugisha ufise indirimbo 300 zirenga 300 Ntizi ndirimbo zikuramo iki? Zikuramo iki? Ndazikuramo iki? Inoti canke
like nukuryohera to abantu message gende canke ni bo cyambere ni message mari kundatanga aha cya kabiri naco hari izo nkora mu inoti izo nkora mu inoti nizo uzubukwe mu mariage mu mariage ari abantu usanga ari abantu bari za Canada bambwira ati twandikira indirimbo turirimbo warantwaye ishano mu Rwanda ubahwe kuririmba kuri mariage kandi abantu bamenye yuko ari cyo kintu cyambere cyagutwaye mu Rwanda cyo kwere bwa mbere cya mu Rwanda ngiye kuririmba na Mugisha Kigali kuri mariage y'umuntu kandi ya VIP VVIP neza VVIP Kigali twaragiye n'ahandi nani Gisenyi kure gose ku mupaka w'u Rwanda nani na Kongo tugiye kuririmba muri mariage Mugisha erega Mugisha barantembere jewe natwe bakambwe yaba abantu bose barabifata bineneko turabakambwe n'ubundi ndazi ngara nacatanga kwibaza ngo none ngo kwere kizake utakiririmba na Mugisha nimumbaza ivyo bibazo ndabasavye mu vyihoze kwaza tuyaga ibintu Mugisha uno musi rero abananje umwuga uri mu byo kuririmba uri mu by'amasinema uri mu biki uno musi ufise igiteramo hajya kuri lycée de lac ngo atubwiye n'igihumbi yego igihumbi umwana ma 2000 ukuze 5000 VIP igihumbi 2000 na VIP okay igihumbi ibihumbi 2 n'ibihumbi 5 yego akamera arasanzwe vraiment kuri lycée de lac hajya ni hafi cyane gose ni hafi vraiment ni hafi kandi n'amasaha umva yoroheje abantu bose saa 9 gusa saa 12 n'igice abantu bace bitaye muza kuba muhejeje yego saa 12 n'igice hari abantu ko ariho usanga ariho bava biriwe muhira bugatsireka tuze gusohoka mu ijoro oya hari abantu bakunda gusohoka night abo bo mu ijoro si sabi wacu twebwe dufata abari ku murango nibo bazoza tubateramisha sabi wanishaze kuvuga ni kuvuga yuko twebwe tudateramisha abantu mu ijoro ko tuba tuzi yuko hari abadamu abandi abana hari abakecuru bakunda ibikorwa byacu bazoba bari hariya bacumva rero nuko batakare mu mico yacu twebwe nuko umuntu atakare bya bintu byo kugenda hariya ngo saa 5 z'ijoro ngo saa 6 ngo muri yegeregere twebwe si domaine yacu umutekano ariko ni wose Mugisha yego bipanze neza ibintu bimeze neza cyane okay cerengira ntange tike imwe VIP muri concert ya Mugisha ariko rero sinza kuyitanga ukunyene ndaza ko ni kibazo nza kubaza umuntu aza kucishura naho za kore kuri Facebook hariya umuntu aza kwishura kino kibazo ngira mbaze tike VIP arayigurukanye ni je ndayiriha Mugisha nibaza gutanga bonus nawe yagatike kamwe sinzi bivana n'ikibazo sinzi bivana na organisation ariko je ndemeye kurihira umuntu umwe tike ku kibazo aza kwishura ico kibazo rero ni kihe ndaza kibaza mukanya 67 ubusa umuntu wese ashaka kubaza ikibazo Mugisha rara hawe ikaze urashaka gutelefona kuri izi nimero nyene 67 ubusa 67 310 000 hari abantu bari mu buterere kwa tumviriza hari abantu bari mu kanyosha kwa tumviriza mu buyenzi mu ijabe mu kinama Kamenge Carama Cibitoki hose tubumvisha yuko Mugisha ibiteramo byanyu birimiriwe ni ngombwa abayisilamu gusa oya si bose abantu bose barahamagara kugira umuntu yisange mwo mu bakorera ari à l'aise vraiment nijoro ngirambaze kugira umuntu yumve mu monde ku bantu bose vraiment kugira umuntu yumvemo ni raidi yego nayo abayisilamu mugabo turabatumiye bose nkuko twabiringiye muri rya ndirimbo turabatumiye mwese mumva mukagera muze vraiment dusangira iraidi turyohe turabatumiye nshuti namwe bagenzi duhimbaza umunsi mukuru w'iraidi nimushike imiryango iruguruye dusangire ku byo twabateguriye niumva ajya bike nirabankana gusa bikana n'imico y'intumwa y'Imana dushishikare turagimigisha ya Allah dutera intambwe byose mu gufashanya hoberane muhano tuganuke urukundo rwanyu rutsimbatare amahoro nasasagare tunyanye twabe tunabarwe nimukaye kuri sedilake takibir ewe nimukaye rero kuri sedilake hari umuntu wa mbere ku murongo halo yego ni sawa akazina kawe Emerienne umeze neza Mugisha arakumva murakoze cyane Emerienne
ndakurahiye bana hamota ipiraho gusa Merienne ja kuri Facebook urabe muri studio ngere twaberewe twakubise ko n'amakoti ngaha ne woraba reka ndabi hama rero akabazo kwa Mugisha sawa yano kumishimira bene binagira ni byiza cyane ego sha hari kumukeza sawa niyumva rero urakoze cyane Merienne ego sha nuko rero nkuko mwabyumvise 67 ubusa mu studio muri studio turi kumwe na Mugisha wa kabiri allo amahoro muri bande Mama Blessing shikamo Mama Fauzia Salama Mama Blessing wagiye hewe uri mukinama mbega ego sha Mama Blessing mapo rero duhuriye kwa Mugisha ku mugoroba bishobotse biriga gushoboka kubera urungiki basa abana ba Blessing barungiki afite imyaka 5 okay arakumva sawa urakoze Mama Blessing tubwirira ababanyi ngaho ati kuri lycée Dirake haza kuba haryoshe vraiment baberegeye okay turabatumiye nshuti namye bagenzi kuri lycée Dirake uhimbaza umunsi mukuru w'Ilayidi ego sho nimushike imiryango iruguruye dusangire kubyo twabategeye allo oya si kapiteni wahengamye sha abantu rero telefone batazi n'ivyo turimwo yo allo ego Iva telefone iri amaja he Iva mu Rubirizi meze neza sha urumva ko kuri lycée Dirake nawe ntubiza kuba biryoshe asha mu Rubirizi ni hafi kandi biza guhera kare urumva uca witahi ego sha Iva ego sha Iva sha urakoze cyane Iva ati niyo nza kuba nibereye 67 ubusa ikibazo cyo ushaka kubaza Mugisha urahawe ikaze abantu bari kuri Facebook sinabibagiye ndababona kuri Facebook hari ibintu byinshi ko biraba hariya ndabona message yanyu bavuga ati ano kuri Facebook uyu witwa Fafa Smith ati turi kumwe jana kwijana Abdul ku muntu ati salamu alaikum naona mpo safi kabisa Eid Mubarak urakoze Isaac Kameya ati turi kumwe kabisa ijana kwijana ni hariya kuri Facebook abantu ni benshi cyane Darcy nawe ati abantu nukuri ndabumviriza cyane Richard ati Gitega turi kumwe mu ntara Gitega ndiko ndabumva ijana kwijana kuri Facebook nukuri live mwazanyira tesa cyane Mr Crevis yubawe Etienne Etimides Gisekedi ati costume wa isize ko kabisa ubawe Mugisha ndamukiriza abanyarugombo turakuramukije ati zake nagakoti wakubise ko hewe ndakurahiye ndaguye ati Mugisha no munsi yanyabise na koti ndakurahiye nivyoroshe allo yego allo yahengamye ati ndakuramukije Isaac ndamukiriza Mugisha ndamukunda cyane filme yiwe narayikunze bidasanzwe allo ego je ndashima Imana yo ni sawa yatwese sha Mugisha do turashima akazina Samia yo hewe Samia jewe ntakubonye kuri lycée Dirake je nawe tuyaduhebana nakubonye kuri lycée Dirake ahaboro kwa Mugisha je vraiment tuza guhuza none numva ko gira ntange n'itike ya gusa Samia iyo kunanira kweri raba witegura uburayiga wacu niyo nanira cyo ego sha Samia wewe rero mukanya urakoze cyane Samia ego mbe watetse umuceri muhira muhira batetse umuceri cyane reka
sawa urakoze Sami Ego. okay Mugisha amatelefone gumacana cyane ko urikurabaza ingene byifasha hariya canke bimeze gute amatelefone ni menshi cyane nakubwiye ubose ntekanye Mugisha nakuyatsiga haya amatelefone kumabaza ati mbega hiyo ni gute sone zose yashitse Basha. bimeze gute ni byoroshe Mugisha ikintu kiba kiri special cyane mu biteramo byanyu n'igihe batosanga mu bindi biteramo iyo muteguye ibiteramo byanyu